Bonjour les amis. Au fait, tsikandza nifanye mna réaction mtiti par rapport yahe hadisi ya Erdaras. Handani ndo sheleza ndrongo ka, heureusement que leo, Mngu ambao ya affaire inu ambao ya Erdaras inu, pvanu inu, pvo nde ndrongo ikodjo hambishi, hamra ndo discuter marengweni, nda inu. Nde hadisi yahusu association, quelles que soient les raisons sous-jacentes. Ikao yambilwa ukaya izilo tsifanye hazi, ha maelezo ikao wandru wendji kwatsu yaelewa. Bon, inu djise débat inu, rane débat ya kakabilia, ya fundi Djibrilu, na Tijindopvi, mwana Halima, enfin. Yo risa ila ika, enfin, c'est mon avis, ika risa ika unuka na hii, affaire za wandru privé, affaire za hao. Sha zinu zodjo hambishiha. Alors, tsika handza ni, brièvement, nifanye mtsango wahangu par rapport yahe zambishihao. Nieleze ukaya, handani, tsisikitiha ne arrêté yarengwa ni waziri wa ze habari za ndani. Arrêté ikao hairenge ya ziye ze activités zahe association ambao Erdaras. Ha raison ikao izambwa apvo, raison zahusu ukaya fundi Djibrilu haisha pve mahakama, fundi Djibrilu hashtaki, ani hakondaniwa, bon, enfin des blabla. Ikao kawatsi mdru tsudjuwa uka e blabla ila, ketsina hata mba impact hata oharimwa e shama shahahe. Parce que kanga pvo shama, e shama isho kashitsina, ani, kashitsina ilaka direct dona mdru mdzima hamwe shama. Au fait, kamdru helewa ndro zambishihao, mimi tsidungu mbapvi titi intervention yahahe djana, djana ujuzi. Ndrongoo leo kaya, hali ambao, contrairement nizo mdru asomao à gauche, à droite, parce que msomo ndrongoo zindji, ngapvo ambao kaya l'association ikao ya enregistré wa Farantsa, ngapvo ambao ka, bon, enfin, bref, peu importe. Association ya tungwa Farantsa, kidja tungwa Farantsa. Sha namna Erdaras wafanya hazi Komori, amfikiri ukaya ngwafanyao ha dzina la hao wao, ani la maranya wa Komori, wafanyao hazi kadha. En tout cas, ntsuamini uka ngapvo acte ya proposewa. Harumwa ze acte wazifanyao hunu, ngapvo acte ya proposewa, ya royale dzina la Erdaras. Ha? Sha, uhamba Erdaras djao. Harumwa ze ndini zahao, harumwa ze communication zahao, mais ntsuamini ukaya wakati wafanywa remise ya bahindru, yo ufanyiwa, halafu ibaliya signature ya uka Erdaras ndo wahunika, au, enfin, ndo wahunike mbahindru inu hau, sha mfikiri ukaya o maranya wa Komori, hao wadjipara dzina la bo Erdaras. Donc, eka Erdaras wadjinika dzina, même si l'association ketsi enregistrée. Mais alors, ça reste une association. Parce que wakiriana, wakubaliana ukaya ngwandzo wafanye hazi pvadzima, harumwa hadafu tsa inu. Donc, halafu ngwa agisseo, ili wa atteigne ze hadafu ikao wadjinika. Donc, pour moi, l'association. Afrika mbe se ntsi wa micha, Afrika shude shari ndesha hamba. Ndesha hamba uka wandru ikao wadjihuntsanya wafanya hazi hama nda iyo. Yapvo ngwaona ye statut juridique ya, enfin, en tout cas, ngwaona le dzina la association, même si kaitsi déclaré. Tsikandza nishileze ukaya, harimwa ye loi 86 sur les associations, hunu Komori hatru, loi iyo i prévoyait type ndraru za association. Ngapvo association iliyo non déclarée. Ngapvo association iliyo déclarée. Ngapvo association yambwa uka, ndini, yambwa association d'utilité publique. Iyo type ndraru association zi prévoyelwa harimwa e loi ya 86 ya Komori. Donc, pour vous dire que association yatsu déclaréwa, yo tsi illégale. Voilà, ça c'est important. Wandru washizana harumwa nukutwa iyo. Donc, tsi farudhi wandru wafanye shama. Ka wandru wafanya shama, tsi farudhi Eshama shila wandru watsuenda washi déclarer ho préfecture, tsi faradhwi. Na eloi Komori iruhusu udjo ushifanye, sha utsi shi déclarer. Ngapvo ze inconvénients zilio, kakudja déclarer association haho, kakudja déclarer, évidemment, kuna u bénéficier na niombao personnalité juridique. Kuna udjuwa unda washtaki mahakama ha dzina lahe association. Et que eze actes zifanyiwao engage wandru wazifanyao. Wao, sha tsi nde association. Parce que association, hama kayitsi légalement. Sha, kayitsu irendre illégal, shele. C'est important, on doit faire une nuance iyo. Eka mwende msomo ye loi 86, rangu mwando ni haya ntahudja, mdungu yele wando ndrondro, ukaya amba shama hali shikotungwa, yeleza ukaya, yeleza neze avantages, sheka shitungwa, shiridi shidéclarewa. Yamba uka ze ndrongoo zinu, zo kazinikiwa mndru kao, zo kazinikiwa association kao kedja jidéclarer. Ça veut dire que, ani, sha wamka mafhumu mukhalafa, nambo a contrario, shama shatsu déclarewa, sho udjuwa shika légal, sha kashina ubénéficier ze avantages kao zambwa oharumwa ye loi ila. C'est tout. C'est tout. Ngamwandzo nirappeler ukaya ye liberté d'association, yo ngiyo garantie par la constitution ya Comores ya 2018. Ye liberté d'association, iridi igarantisewa wadjau ne Déclaration universelle des droits de l'homme ikao yo élément iliyo inclus harimwa ye bloc ya constitutionnalité ya Comores. Mwashelezo tsena ukaya ye liberté d'association inu, liberté d'association iridi igarantisewa oharimwa ye Charte africaine des droits de l'homme et des peuples. Voilà, donc tout ça pour dire ukaya, à aucun moment, karina udjuwa ujustifier ye décision yarengwa ni waziri wa ze habari za ndani ya uziya ze activités zahe Erdarasa. Ekaya Erdarasa itsokaya shama, eka Erdarasa ika shama, shaka déclaré. Yani mana, eka shama shika shi déclaré wa ho ministère de l'Intérieur, waziri Kiki kadjakana ye furswa ya sharia ya udjuwa ya ziye ze hazi izo. Ça, c'est important de le dire. Fatsuzi pvaka ishama wisho katsi déclaré. Ye ngono pvo shilo déclaré, yenda yambiwa sho. Yatsona droit ya udjuwa ya ziye ze hazi zahazo. Fatsuze ka katsi déclaré. C'est important, tufanye melezo yangu. Ye sharia shiruhusu namna ndraru ya uka shama shidjuwe shike dissoute, yani shifutwa, shiziye hazi. Namna ndraru bahi. E namna ya mwando, ngandzo eke shama wisho nde sha décidé, yani ambao dissolution volontaire. E shama wisho shi décidé ukaya ngwaziyao ze hazi zahawo. Iyo nde namna ya mwando. E namna ya pvili, apvo namna ya mwando iyo, iyo nde AG, nde ihuntsanyihao, wa décidé ukaya ngariziyao ze hazi zahe shama, shama ngarifanyao dissolution he shama. E namna ya pvili, yo hambwa dissolution statutaire. Yani bimaana e statut i prévoit namna e shama shidjo uziya. Yani yo kiri yamba ukaya ye shama, o bu ya muda kadha ngaridjo ziya hazi. Apvo eka muda udja, ngamwe statut ka ngaridjo ziya hazi muda uwo, muda udja, apvo e shama shiziya hazi. Hau wamba ukaya wa prévoit namna nyindrwa djina yahawo ya uka wadjo wafanya hazi. O muda we hidja ngwadjo ziya ze hazi zahawo, he namna ila wa prévoit ya mwe statut yahawo. Ye namna ya raru, je dis bien namna ya raru, une dissolution judiciaire. Yani, apvo tsi cité ndraru bahi. Cité namna mwando dissolution volontaire, ya pvili tsi cité dissolution statutaire, ya raru tsi cité nshambao dissolution judiciaire. Ye judiciaire, yo nge ladhimuo e mahakama saisisewa yafanye e dissolution. Ça, c'est important, relevant. Ne yo nde sharia sha Komori sha 86. Donc, kapvatsi pvahanu pvaruhusiwa waziri yafanye hadisi ya manda iyo. Ya shama shiliyo déclaré, fatsuze eshitsiyo déclaré. Ngamdjo hudja harumwa ka ya husu shama shitsiyo déclaré, eziko ufanyishiha nda zipvi. Sha iyo nde ka husu shama shiliyo déclaré. Donc on peut pas justifier décision yarengwa ni waziri wa ze habari za ndani. Ano ke moma ki sharia kena utene. Alors là on nous parle na uka ngwaziyao ze activités. Na activités ngazilwao en vertu ya hindri. Parce que faut pas oublier, uka pvanu shama, Tsamba ndo ka inu liberté constitutionnelle. Yaani, ye liberté d'association, inu liberté constitutionnelle au même titre que la liberté de manifester, la liberté d'aller et venir, la liberté de conscience et d'autres. Donc, karina udjua, ngizo e liberté d'association, tsamba ndo ngiyo prévu harumwa e constitution ya Komori, nde ya mwiso inu ya voté 2018 inu, yambwa ivoté 2018. Donc, yapvo on peut pas venir nous dire ukaya ministre tsudjo ya entraver liberté hama nda iyo, watsina udja piyo sur un texte. Donc, tsisikitiha parce que ngamono ma juriste wanama, wasubutu wafanya post weleza ukaya, ben oui, wakana haki, wakana haki ndaho. Il faut éviter wandru watsi mélanger morale na loi. Ngapvo wandru wa mélanger wa melezo yahao, ah, yo urisa, urisa, yo tsi sharia. Yaani, emba ndrongoo intsanganyao ndami ne maranya wa Komori, e sharia sharihuntsanya rashivoti, en tout cas shavotewa ne madéputé wahatru. Haini emba ndrongoo irohao harimwa isho sharia shahamba, kutso obligé udje unimposer yo. Ezirisao haho, zo udjo udjiso hangu, izo utsozelewa uhaho, zo udjo, mimi udjo uzelewa. Kuna udjo ambe uka zo urisao haho. Hau kutsuzelewa uhaho, halafu ike motif uniziye ntsifanye zindrongo zahangu. Ishidjo tsongeza nziye ntsifanye, ndeka e sharia sha madéputé wahatru, shiniruhusu kaya ndrongoo kadha, eka wadjiri ndrongoo kadha, sababu ndrongoo kadha, ngeladhimu hazi yaho yo izilihanihe. Wakati uwo ngamdjo céder, parce que sharia shanambia ukaya ngeladhimu nziye. Ndjaziya parce que ngazirisao haho, non. Tsiziya parce que sharia shiniziya. Ngandzo Komori pvapvo welewe, udo mélanger ndrongoo zindji. Mélanger ndrongoo zirisao, wandru watsozelewa, wandru moralement zitso-soutenable, na ndrongoo ikao zambwa ne sharia. Ndrongoo zambwa ne sharia, zo nde sharia, sharia ntsanya sontsi pia nde sharia. Hendza tsambwa ne sharia, izo kuna udjua unimposer izo mimi. Voilà en gros e hadisi. Donc, tsikandza nifanye ndrongoo kapvatsi pvahanu pvaruhusiwa activité ya association izilwa, eka association ketsi dissous. Donc, eka ngoziyo hazi ya shama, apvo lazima ke shama sho shizilwa rangu. Kuna udjua, utsodjua, utasombo kaya uziya shama, uziya shama en vertu ya hindri. Zambwa ndapvi, harumwa texte ndayi, ndapvi, article ndayi. D'ailleurs, eka wono ndi niyo, ils ont cité des textes, mais ils ont pas cité, ils ont cité aucun article. Ils ont cité aucun article. Esha tsongeza wamba uka nde hali hindri. Donc, tsidjohandza wandru waziye wakati, soka tu mwindji makalima yanu wakati, yote nte namna roho mbi, namna upeo. Yaani, parce que kapvatsi justification ya kisharia. Ngamdjo hudja harumwa point ya pvili. Yahusu ye mazama, nambuka mazama ikao katsi déclaré. Pvanu yo kiri shama katsi déclaré, ngashi poser o problème, halafu wandru wadjo washiziya. Parce que katsi déclaré zo kweli, sha ngashi poser o problème. Et là-dessus, ngapvo texte ilio clair là-dessus. Ngapvo texte ilio clair. C'est un texte qui date de 1934. Quand je dis trompe, voilà. Je pense que nde hali. Un texte de 1934 relatif ya dissolution ya certains groupes na associations, ikao katsi déclaré, yo kiri zi, wandru djua, e daula yo djua ufanya dissolution yahe mazama yayo, même si katsi déclaré. Ha motif zilio clair, ngizo sita pia ze motif izo. Ze motif izo ngizo au nombre ya sita. Na kapvatsi motif yapvo ndzima Kiki ya ivumbua. Harumwa arrêté hahe, kapvatsi pvahanu. Yaani, yo ngandzo ke association imenace o udzima wahe le twaifa. D'ailleurs, hata même e dissolution ya association, ya association ilo déclaré usoni mwe mahakama, ngapvo ze motif izo toujours. Nge menace o udzima wahe le twaifa, ngiyo na objet ilio illégal, ngiyo na mdjibali, ikao mdjibali yo uwo, ngo risquer u trouble, yaani, ordre public, ha maelezo ko yoka wadhwi. Yaani, tsi ndrongoo ko yo kiri, en vertu article yahe loi ya 1930, enfin, ila 1934, quand tu te trompes, ngamdjo vérifier après, et hamba ze ndrongoo izo. Donc, nda iyo ihusu association zilio non déclarées. Na ze groupe zilio non déclarées, zilio na, zifanya ndrongoo ikao ngazi troubler ordre public. Na pvo, ama bondro, harumwa ka hama nda iyo, ngamdjo djibu Bwali Djafari, suala yaho. Harumwa ka hama nda iyo, ce n'est pas le ministre. Harumwa ka mazama yatso déclaré, kanu wandzo wafanye dissolution yahayo, ce n'est pas au ministre de le faire. Ce n'est pas au ministre de le faire parce que ce texte-là, c'est un texte rairiti, ni wakati wahe mkolo, qui s'applique aujourd'hui en France, hata pvaha. Mwiwono harumwa ika yahusu mazama ngapvo, shinu sha, namna shile ziziye. Mazama mayili yafanya dissolution Farantsa juzi, ngapvo dzima lahusu ligue, je sais pas, un truc contre l'islamophobie, un truc comme ça. Ligue, je sais pas, j'ai oublié le nom. Ngamdjo shizizia, yafanya dissolution juzi Farantsa. Ngapvo na wadjau, tsa wanu tsena wambao ukaya ligue tsena ya ma extrême droite. Tsa inu tsena pvayo yafanya dissolution juzi par e waziri wa habari za ndani we. Sha mwandzo nambe ndo ukaya, ce n'est pas e waziri wa habari za ndani nde yafanya dissolution. Non, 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 non. Namwangaliye ndo. E dissolution ifanyiwa en conseil des ministres. C'est e waziri nde ya proposé. Parce que yeye nde dhwamana wahe sécurité intérieure, tout ça. Donc, c'est lui qui a proposé. Mais la dissolution se fait par décret pris en conseil des ministres. C'est ça, la loi, il y a 1934, qui s'applique aujourd'hui en France, mais également aux Comores. Parce que, ritsi duwazi kukatala korenga uhuriya wahatru, les textes za shifarantsa zaka applicables aux Comores. Rizi, rende za shikomori, hata usi kurufanya zahatru. Jusqu'à maintenant, karidjafanya zahatru, amwe question yahusu ze mazama yaliyo nonde. Donc, e texte iyo ngi appliqué hao Komori leo. Donc, on peut pas, mradjibe nafasi. Waziri mdzima yafanye dissolution ya shama, hau yazi activités za shama, en vertu ya texte hindri. Là-bas. E motif ndayi. En tout cas, e motif yamba ne tient pas du tout la route. Donc, moi, je tenais à préciser ces éléments-là, sans que tsidje ma polémique, parce que, voilà, bloc identitaire, dja fari mambo, bon, un truc comme ça, identitaire. Sha ngizo mbili, ngapvo iyo na ya sa tsena yahusu contre association qui luttait contre l'islamophobie, aussi, qui a été dissous en conseil des ministres, sur proposition du ministre de l'Intérieur wa Farantsa. Mais c'est un décret pris en conseil de ministres. Voilà. Ça, c'est ce qui est dit dans la loi 1934. Voilà. Donc, Ali Djafar, hanu sosa tsena pvanu, mdjo djibu ngeni djoni avance, ili ntsahe wani pvokaza kifu. Donc, ce qu'association humanitaire peut aider, il dit, est-ce qu'une association humanitaire peut aider une personne sans passer par l'association ? Ben, je pense que msaada wo msaada, pourquoi on veut interdire mdru yadjo fanya msaada wahe? Kapvatsi pvahanu, pvanu hata mi tsamba ndrongo za usilamu, ntsundjia iho mimi. Ngamdjo mwa ndrongo za shizi ya mwanadamu kikadjofanya msaada ndapvi. Msaada wahangu nandzo nifanyile mdru kadha. Kapvatsi pvahanu, pvanu hini pvanu ngatsuzilwa ni sharia. Kuna ndo ndzia ntsifanye. Kapvatsi pvahanu, anu kuwamba ukaya ngamdjo uziya, nde ladhimu wa prouver opvahanu waziona. Parce que heni sha twandzihwa mwe sharia. Parce que sharia nde shitsanganya osi, sontsi. Eza dunga apvo, ngamina droit nifanye izo mi nandzao. Ngamina droit nifanye izo mi nandzao, zatsuzilwa ne sharia. Alors, kuna ndo niziya ntsifanye ndrongo, bardje wewe ankili haho, iweleza ukaya yo risa. Halafu, ngapvo na polémique yasa ya idjao, ya uka pvanu ngiladhimu wariekezi mapesa hawo hwela yayo. Iyo ihusu ndopvi iyo rangu. Iyo en vertu ya texte ndayi. Iruhusu wanu, wamba ukaya ngiladhimu wadokeza ndrongo kadha. Ama bo ndro. Association, iyo sawa na mwanadamu. Wanadamu, wandzao. E association iyo ido rendre compte. E namna mapesa hawo wayahundrao na hali wayarumiao. Wo pvao na watsu wandisa wo rangu izo wafanyao wo, ze gharama zahao, wazo zirendre compte, ureleze. Zabari, kuwe tsi membre wahe shama, wandzo udo unikwa bilan yahe shama. Zabari, kuwe tsi membre wahe shama, wandzo udo udjuwa ze fo zahao pvanu zalaya. Zabari, kuwe tsi membre wahe shama, wandzo udo ekeziwa ze ndrumio za mapesa ya shama, we hindri. Eka we ngo zambo, commence d'abord par wewe rangu, wewe mzambao rangu, esha ho ushihundrao, udo rambia. Esha ho pvanu ushirumiao, udo rambia. Eka ukiri uzifanya wewe, yapvo esha mangu shina kiba shushifanya zo ndrongo izo. Ngamumwa ukaya, eki sharia. Kapvatsi nukutwa sharia ya obligé shama shiliyo déclaré, fatsuze eshitsiyo déclaré, wado ekeza wandru ze ndrumio zahe mali yahao, no pvanu wayahundra. Kapvatsi, opvahanu pvwadzima, pvwaliyo obligation ya urendre public ndrongo hama nda izo. Ya urendre public ze ndrumio izo, nde eka eshama ngisho déclaré d'utilité publique. Mana, shi déclaré d'utilité publique, e baada yapvo. D'abord, apvo ngisho déclaré, ensuite, shi déclaré wa d'utilité publique, ensuite, ngashihundrao don na legs zahe public, écoute bien, tsi don na legs zahe maranya, ani zahe mamambre wahasho, sha don na legs zahe e public, hau fonds za daula, zifinanceo ye shama. Parce que, eki sharia, association, yo kaidju bénéficier na fonds za daula. Yo kaidju u bénéficier don, eka kaitsi déclaré d'utilité publique. Donc, eka ngi d'utilité publique, ngapvo obligation ya transparence, oharumwa gestion yaheze fonds, ika wazirenge ne public, Nana ze faux ikao ye daula iwatiniya. Eshi shama. Mtso shinika don. Parce que mapesa ulo nayo, wazamba ndro, mapesa ya hao wo ko, wo unikiwayo. Ani, aro unikiwayo, wo utsanga wao. Ni wo udjitsangia mapesa hao, wana, mambo ya shama, wapvesha mndru. Uka udjwambiya uka nyinyi, mwasedi mapesa. Heni mndru utowa mapesa apvo, wo mndru ndawo. Yapvo eka ngona konti za hao, zo konti za hao interne. Kazidjarihusu sisi, si hindri, ko sisi mambo wa Air Darasa, si hindri, ziruhusu ndaho. Si hindri sina mapesa ya wandru, na association ya wandru. Donc, pvanu rudjuwa ri exiger, wareleze, eka pvanu ye daula Komori ngidingo wasaidiye mapesa wefanya zao. Wakati ngona haki, wandru wao wa rendre compte. Halafu wazi rendre public. Mais harumwa ka ikotsi nda iyo, na mrentsi, mrentsi, il faut un minimum de sérieux. Parce que derrière, on sent ngapvo mna côté, sorry, sa mndru hamba, sha ngapvo mna côté wa roho mbi, na côté wa upvewu. Parce que ngapvo wandru, wandru mapesa, Djibril wandru dahupvi, il faut pas envier Djibril. Na mtsofanya hama ndaye, wo mwandzo ike, na mtsofanya hama ndaye. Mapesa hayo mpaka udjambe mapesa hayo pvanu ya hundra. Enyi ngapvo dunga pvanu sho, ani sho hundra, unu pvanu ya shirimi yao. Ndo. Ko wendji wahanyu mwe yao Facebook, mwe towezi bu izo nyontsi pia. Ya paro rambiye pvanu mapesa ya roda. Kartsuma anifanya ugharama hunu. Ya paro musano kaya na mtoze gharama zahanyu izo pvanu mwazirenga dahu. Ndo. N'a pas le droit. Donc il faut arrêter parce que pvanu ngapvo polémique na polémique inu, ka Djibrilu, je vous dis, je ne suis pas, ndjapvo ka Djibrilu afanyao, ze fonds zahahe zo halali au zo haramu, ntsuzidjuwa, ye udjuwa nde mwinyi. Sha ngamwandzo niharaye, wandru wazingara ule giru kapaka Djibrilu, yadje yadjeleze pvahanu, ye provenance ya heze ressources za bari, au Air Darasa za bari, ko wetsi mambo Air Darasa. Wetsi mwanashama wa Air Darasa. Rantso wenyi wazambe, ba yo compte interne zahao. Hau mrambe ke mazama hanyu mlo nayo, yalio déclaré. E mazama hanyu mlo nayo, ra Farantsa, ra tsidji, hata hunu Komori hunu. E ya paro hudja, ya rinika bilan ya he shama shahe public ndo, ndo. Ya paro rambe ze fonds zahe mtsofanya, ndo. Kurantsi, donc, c'est pour ça que je dis que derrière, ngapvo mauvaise foi. Ngapvo upvewu mdru adjina, wa wandru waona ukaya, ngapvo wandru wasaidilwa mbapvi za ndrongo, ngapvo wandru waibiwao ka Djibrilu ngena moyen, watso nizo, donc ngaziwatabishao, ngaziwatao wade, abese ngwa mwanvieo. Voilà, inu roho mbi, yani wanvie mndru na zo risa, pvanu ni mndru etso ye wa eze mbiho za. Ka Mungu wa ubarali djana, himida Mnyezi Mungu, Mungu amba ngapvo wandru Mungu wa ubarali shihu, inarali, utso hantsu kaya pvo, Djibrilu pvo tsohelewa mapesa yao na yahundrao. Eka apvo ye mwidzi. Halafu mpaka udje hweleza wewe, bahari ngawena mshahara mwinyi, hano wa Djibril, mais faut arrêter. Il faut arrêter. Ngena susu zahahe, ngena zindrongo zahahe, eka haza pvandru juzi. Mi uangalia rarement ze vidéo zahe, juzi tsiangalia vidéo yahe. Bon, ndjangalia pia tsi de kupemba pvi. Sha Djibrilu haleza ndro, ka mapesa yahe pia yula wa Farantsa, hudja hunu. Mapesa Air Darasa yula wa Farantsa, hudja hunu. Na ngapvo contrôle, kapvatsi mtsu zidjuwa, amabondro. Amaze ntsi pia za duniani. Plus précisément, Farantsa, ngapvo loi sur le blanc, enfin, contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. Yo loi ikao inika ye daula Farantsa furswa zindji za ufanya ze contrôle izo. Za utunda ze provenance ya eze fonds, ne destination yahazo. Et d'ailleurs, ngapvo organisme Farantsa, iko djo occuper, yani iko djo occuper ne ze question izo. Djapvo walo organisme hunu Komori, tsena ngapvo loi hunu Komori, loi ya 2012, wamfikiri pvala. Pvaka ordonnance ya 2019, wadja pvanu loi 2012, contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. Ngapvo organisme hunu ifanyao ze hazi izo, ikao yo siège à la Banque Centrale. Et organisme ya Farantsa, sasa dzina lahayo, par exemple, hindri bon, enfin, lazima telefoni yangu. E organisme ya Farantsa tsiliwa za mdjofanya, le dzina lahayo. Bon, enfin, beza mbapvi. Bon, enfin. Donc, udjuwa ne organisme na sedi, lazima telefoni yangu. Ngina connexion. Alors, voilà, ça marche. Non, c'est bon, c'est bon, c'est par ici, c'est bon. L'organisme Farantsa yambwa Tracfin. Tracfin, c'est un organisme qui siège au ministère des Finances ya Farantsa. Tsisheleya pvaha. Ikao un organisme iyo, de kotunda. Haina activité ifanyishihao, haina mouvement, haina transaction financière ifanyishihao. Yo utracewa, yo utundwa. Hata même, ngapvo protocole za metwa mwa ze banki. Ze banki wizo. Ngapvo mapesa ka uyafanya opération, yo bloquewa. Ne banki wafanya retard ya uyapveha, le temps que wa informer. Wafanya shambo déclaration ya suspicion. Ka ngwa estime ukaya ngapvo opération suspicieuse yafanyiwao, una obligation ya déclarer usoni mwe organisme yambwao Tracfin. Iyo, kapvatsi mndru tsudjuwa, iyo ça, voilà. C'est comme ça comment ça fonctionne. Komori wadjau ngasina hindru shambwao service de renseignement financier. Shambwao SRF. SRF yo organisme ikao ipangiha hama magistrat, ipangiha hama financier, hama représentant wa heze ministère mbali na mbali, ikao wo siège, en tout cas, secrétariat yaho iheya ho ministère, iheya à la Banque Centrale des Comores. Et d'ailleurs, eka mwende mwangalia à la Banque Centrale, ngamdjona, ngapvo rubrique kamili yahantsiwa sur le blanchiment d'argent. Et même dans le rapport annuel ya Banque Centrale ya Komori, waheya partie réservée sur le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. Il y a une loi de 2012 là-dessus qui traite ces questions-là. Ika ngapvo problème mada iyo, yo réglewa dans le cadre yahusu ye loi iyo. Parce que ngapvo possibilité za même za ufanya saisie, za ubloquer, za uziya, hata même ngapvo volet ya heze association. Yo loi est très intéressante, en plus, mdjo unda shabaha usiku nifanye mna mufuradi wahayo nyeleze mbapvi ye loi iyo. Kamwe ngwapvendze kaona, eke nafasi ruhusu, mais ngamdjo ona ukaya zinu ngo pia, zinu ngo za prévoir, zinu na procédure. Eka ngapvo tuhuma lahusu eze provenance. Yapvo dans ce cas-là, yapvo eze services za Farantsa nde zafanya hazi mbi. Services za Komori zafanya hazi mbi. Sha kapvatsi rôle ilo na waziri wa ze habari za ndani Mkomori, ya ze tamada izo ha matuhumu yahahe katsina hata mba mshindzi. Katsina furswa, même ye loi iyo kaidja mruhusu. Yo kaidja mhusu hata ye loi yahusu blanchiment d'argent, kaidja mconcerner hata. Hata. E wandru wabidi wa intervenir pour que wa bloquer ze fonds izo. Wandru wabidi wa intervenir pour que wafanye ze saisie izo, zahusu ze fonds izo. Wandru wabidi wa intervenir ili wa entamer procédure ya mahakama kangela demu ya entamewa. Le ministre de l'Intérieur katsina hata mba funvu yapvo. Donc, à aucun moment, karina udjuwa ujustifier e hadisi yafanyiwa. Mimi tsitena nifanye précision inu, parce que tsiono wana ma juriste, ikao wa intervenir, et je pense que kwadjaringa wakati wahao wasoma ze texte. Wa intervenir, hama namna ya usiu wambese mwindji, ani, pas usiu, mais ambese émotion indji ukaya wandru wamba udja, souvent, les gens, c'est parce que wanadamu wamba ndrongo, ikao zo kweli, kato mwindji Komori udja wamba mafitsi. Na inde kato mwindji ziko djiri. Donc, mra mélange zo risa, sha kweli, yo risa ndrongo hama nda izo, mapesa mendji hama nda yayo, mapesa mendji, et alors que mapesa mendji. Ndapvo udjuwa kanga ngapvo ndo na mapesa mendji. Ndapvo udjuwa ule, kanga ngapvo ndo na mapesa mendji. Ngapvo ndo huno na tena milliard ya mapesa. Pourquoi ushangayao? C'est parce que nguhundro riali 10 hama ndami. Hau riali 100 hama ndami. Kinga ngapvo ndo tsohundra milliard par jour, hein. En plus, c'est pas par mois, hein. Par jour, qui touchent des milliards par jour. Ils ont leur activité, ils sont peut-être plus malins que nous, ils sont plus intelligents que nous, ils sont plus, voilà. Alors, kakutushinda wafanya hama ndaye, wahundra hama ndaye, utsimfanyile roho mbi. Hantsi, baba nurisa, ngarisomesa wa usilamu hunu usiku, ramboka usilamu, mba wane na roho mbi, na husuda, na wivu mowo, na pvanu zindji, udi. Emelezo yali ya muhadisi ya Djibril unu wivu mo, unu wivu mo wa wandru ikao, ambese ngwa uhama ndami, ngwa una usikini wa usiki hama ndami, halafu kwatsondza wone mndru wake na mapesa. Halafu kwatsondza wone masikini, yahundre mapesa, parce que ambese pvo masikini kadha yahundra riali, yahundra 5000 euros, ye yatoshinda zihundra mwezi. Yatozihundra hata mezi miraru, hata mezi mine katoshinda zihundra mshahara. Na pvo, hafanya msafara hende ngwe nshimanga. Ngutsono kabisa pvala, silandra pvo ambese ula widzi. Non, mais faut arrêter. Faut arrêter. Donc, kapvatsi opération ifanyishiha Ufarantsa, compte iliyo Farantsa, au ndrongo, pesa mada tufasha Farantsa kika, ani ye circuit yo pia, yo circuit iliyo contrôlé. Et ça, ntsumwambiyani ngamzidjuwao ndo. Farantsa, tout est contrôlé, tout est sous contrôle. Hamwa ze question izo. Kapvatsi mouvement ntiti wadjo ifanya Farantsa, ya mapesa. Reka yangu ula wa pvahanu kadha udja, ngo itowa mwa compte, nda mwa compte. Fatsuze huitowa harumwa compte ya Farantsa, hwende harumwa, uibehe harumwa, ani uibehe, même par transfert, même par mandat, harumwa ntsi ya kidjeni. Ketsina utundi, je vous assure, izo ndrongo, ndali zikodjiri. Kangapvo watso uzidjuwa, parce que pvoko wendji wale pvanu ngwazidjuwao, sha ngapvo watso uzidjuwa, bahi yapvo namzidjuwe rangu leo. Ba kapvatsi opération ntiti ufanyiwa Farantsa itso amwa utundi. Wakati undru pora, même tsona mada hunu hatru rangu. Hata Farantsa, parce que ngamina konti ho. Il y a des moments, ça arrive. Ngamina fanya opération, wenyi wanipara. Wenyi wanipara, ukaya pvanu wewe, e mapesa anu, ye mapesa da hubiana. Shinu hindri. Wakati hata même udjuwa bloqué, tsi pveha e justificatif. Ça m'arrive ici. Sha wadja uzo djiriho. Farantsa. Donc, ubloquewa, wauziya, mpaka upveha justificatif, nge wafanye ye opération. Combien de fois? Zinu nguzo tuziona. Hunu Komori, rangu. Apvo ntsumwambiyani Farantsa, iko mliyo. Uka inu compte ya salaire. Nge conseiller waho, ngudjo uka inu compte ya salaire. Eka pvwandja mapesa tu ya salaire, yetsu kupara huzisa. Surtout kanga yo mendji, en plus. Ika dépassé 1000 euros. Hunu hatru, ngapvo ze dua izo, ngapvo neze swe izo. Donc, il faut arrêter. Yahamba ndrongo, za utsamba ndrongo, Djibril ngudjo mwandze, utsi mwandze yo. Tsi ndo dja, walendje ba mndru mwandze pvanu, walendje ba ka Djibril apvo ye mwema hau, yo tsi affaire hangu, yo ntsudjuwa. Sha ndarentsi wa mandrongo, ba pvanu, encore une fois. Pvanu sisi ramba ukaya, enfin, en tout cas, nyinyi mdjamba ukaya nyi wastaarabu. Ngiladhimu we maraiya, waduma ngaliyani, we wona, we kopia nanyi. Sha ika ngwaonao mnyanya, na ndrongo tsona hata mba ndini, sha zo urisa, ye urisa isho hindri. Kwezi risa uhangu, zo ndo udjisa harumwa mndru wa djina. Ye utsoka ezi risa uhaho apvo, zo tsi sharia hindri. Donc, il faut arrêter un moment. Donc, je pense que Djibril ngena certainement emelezo yahe, amnikaniyo juzi, ngudjo mnikaniyo, sha acharnement ili yo tura Djibril, yo kaya, yo haki ya zilwa ze fonds, bahari, déjà emelezo yamba o ne arrêté, c'est du n'importe quoi. Donc, à la limite, hadjoziya ze activités za Djibril Komori. Pvo yamba ukaya Djibril ngena tuhuma, o mahakama, hashitaki o mahakama, hadjoziya ze activités za Djibril. Sha Air Darassa, Air Darassa we hindri. Ko Djibril yetsi Air Darassa wa yeshe. Donc, zo risa, zo kazidjisa hata, hata. Donc, hafungu ne wandru wakati wandzo wazi soutenir, en faisant appel, mwamelezo kao, non, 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 non. Kondo tu wamelezo ya tu wa sharia. Hani mndru wa sharia surtout, lezo ndrongo zinu, naritole ye article, hau ye, yahamba, ukaya, pvahanu pvanu, pvaruhusu ministre yaziye. Ika kayitsi, sika rutso kubali. Kakaitsi, yapvo Djibril ngena haki yafanye zo ngwafanyao. Kandzo, watolwa ipreuve ya uka waziri weze habari za ndani, esharia shimruhusu en vertu ya ndrongo kadha zafanyishiha, en vertu ya pvanu kadha, yadjo mziha. Eka yo kaitsi, yafasiri yapvo Djibril ngena haki yafanye. Djibril n'a pas à prouver uka ngena haki yeye, c'est plutôt wandzo wamziye, lazima wa prouver pourquoi wandzo wamziye. Mimi, mbapvi elimu ntsashi yahangu, tsielewa ukaya Djibrilu ngena haki. Kapvatsi mbapvi ndrongo imziyao, ziyao Air Darassa, en tout cas, watsifanye, watsimene, za activités caritatives zao wazifanyao pvanu, wazimene pvanu. Voilà, en gros. Donc, mdjokaza kifu yapvo, na ombeshani marahaba, mwashinda, mwastahamili, mwanidunga. Haya, apvo semaine ndjema.